Tam sim no na, tab tom tuaj ntshaw tsuag dub na, lub npab no, tso rau lub rab hlau no na, ces ntshaw tsuag dub cov qhov, nyob qhab nas nyob tshiab tas tas kiag. Cov phooj ywg na, hnub no tsis mus caum npua teb na, tuaj ntshaw tsuag dub xwb hnub no. Tsuag dub qhov tshiab tshaj plaws, nyuam qhuav rho tsheb hlais nplej tag nrho, cia ib pliag zoo cas lawm. Ntshaw tsuag dub hnub no ces qhov nplhoo nplhiv no, lub no los tseem nyob tshiab tshaj plaws thiab nyob dub lug lub no, nyob tshiab tiag lub no. Cov pleb no pleb tshiab tshiab xwb lub no. Tseem yuav tso raj ntshaw na, cia saib seb zoo li cas lawm cov phooj ywg lawm. Cia ib pliag ntshaw puas pom lawm. Yog li cov qhov no mas tsuag tseem nyob tshiab tas tas na. Cov qhov no coob tas tas. Tshab ib lub sab pem na, tshab ib lub sab pem yog pem no. Tus qhab nas no loj, qhab nas tsheb ntau na. Tshab ib lub qhov, tshab ib lub qhov no. Ib pliag ntshaw zoo li cas. Ib lub no, ib lub pem no, no. Ib pliag zoo cas. Tam sim no na, tseem tab tom kam las khiv ntshaw na. Tab tom ntshaw ntag na. Cia ib chim saib zoo li cas lawm. Tab tom ntshaw ntag. Tam sim no pab ces tawm cuag no hauv tuaj na. Cia seb ib chim saib zoo li cas lawm. Cia seb ib chim puas tawm. Pab dawb paug xwb na. Nco lug nco lug tuaj mus na. Tam sim no ces ib pliag tsuag puas tawm. Tam sim no ces ntes tau kiag lawm. Ntes tau kiag tsuag dub. Kuv tus yuav luag loj ntiv tes tus no. Daiv kiag na, tus aub tom no caum xwb na. Tus thib ob na tus no. Tsis hliv xauj hov puas muaj ob peb tug. Paj tawm twb tshwm. Paj tawm tshwm kiag thiab. Tus thib ob kiag na, daiv kiag loj kawg thiab na.